Yeah, I think after this video, I'm gonna throw this shirt out. Yo, what is up, everybody? I am Mama Yoshiko. Welcome to my channel. If you're new here, and welcome back to my channel, motherfucker! Today is the day. Today, we are starting episode 5 of Disney Twisted Wonderland. Yes, I know. It is very long. We're almost 70 parts right now. I was a fool. I thought I was gonna catch us all up and be ahead of the game. I was a fool. I swear, these episodes are just getting longer and longer and more emotional. I swear to God. But we got no time to waste. Let's get on it. And if you haven't noticed, Ho got freaking Malleus' birthday card. Yes, it took like 85 rolls, but it was worth it. Episode 5, part 1. Lego. Someone is singing? Oh no, the mirror. She was looking at the beautiful girl back at the old dorm. Sammy, ふとんにくるまったまま登校したいくらいなんだぞ。あ、どうしたんだ？じっと鏡なんて見つめて。Oh, wouldn't you like to know? そんなに真剣にチェックしなくても寝癖なんてついてね。さ、そろそろ出発するんだぞ。Grim, I'm checking myself out for my husband, okay? Oh, it's still snowing. おっす、監督生、グリム、おはよう。Good morning. おはよう、二人とも。今日は一段と冷えるな。Oh, good morning, Deuce. We saw that woman in our dream. あいで、急に立ち止まるんじゃねえんだぞ。Oh my god, Grim. おめえの足に鼻から突っ込んじまったじゃねえか。Or maybe you just walked into my leg. 何？グレートセブンの石像じっと見て。どうかした？Are we like picking up something? Are we been seeing what we already been knew? What's going on? Yeah. We've met these people in our dream. おい、監督生、突然ぼーっとして、具合でも悪いのか？ Just some fuckery going on here. こいつ、朝からちょっと変なんだぞ。I have no idea what's gonna happen. But at the end of episode 4, I was like having a crisis being, you know what? I'm gonna be so mad if this whole game was a fucking dream. That better not happen or I'm gonna be so mad. え？ホリデーの間に何かあったの？ You were late to the party, sir.ボンボロ寮の鏡の中にグレートセブンが映る夢？ Yes! まあ、毎日グレートセブン像を見てるわけだし、夢に出てきてもおかしくない気はするけど。It's like a movie! 僕も魔法師の小テストの前には、寝ながら偉人の名前を唱えていたが、話を聞くに、そういうことじゃなさそうだな。And Mickey Mouse! ええー、怖っ！誰そのミッキーって。この学園では聞いたことない名前だな。So、either. もしかしてこの間夜中に俺様の尻尾踏んづけた時の話か？ Yeah, actually. この滝は俺様のものなんだぞ。夢じゃないなら。ゴーストの仕業。I don't think it's a ghost! I think it's some freakery! あいつらいたずら好きだからな。ありえるんだぞ。あ、じゃあさ、
今度鏡にミッキーが現れたら、学園長からもらったゴーストカメラで写真撮ってみれば？ I totally forgot about that ghost camera. あれって魂の形を写す魔法道具なんだろ？相手がゴーストでもバッチリ写るはずじゃん。なるほど。写真があればミッキーが何者か突き止められそうだな。犯人が分かったら、お前に踏まれた尻尾の慰謝料としてツナ缶請求してやるんだぞ。ま、何も映ってなかったら監督生が寝ぼけてただけってことになるけど。 I swear it wasn't a dream. 席につけ、子犬ども。 Ooh, hello, big boy. 今日のホームルームはホリデーで緩んだお前たちの手綱を引き締める話をする。来る2月中旬全国魔法師養成学校総合文化祭が開催されることは知っているな。その会場が今年は我がナイトレイブンカレッジに決定した。 What you talking about, Willis? なんか祭りがあんのか。今ざわついた子犬ども、年度始めの9月に配られた年間予定表に目を通していなかったな。たわけ What that web do though? Okay, it does a lot of things actually. そんなバッドボーイどものためにもう一度説明してやろう。子犬のしつけは俺の役目だからな。 Oh, please discipline me, mad, cruel one. 全国魔法師養成学校総合文化祭とは、全国の魔法師養成学校から代表生徒が集結し、Holy fuck, that's a lot of kanji. 2日間にわたり美術や音楽、魔法に関する研究発表や弁論大会などが行われる祭典。言うなれば文化部のインターハイだ。我が校の生徒は4年生になると各魔法専門職の実習や研究調査のために全国へ派遣されるが、 Fourth years. I think I heard of that before. この日は4年生たちも戻ってきて成果発表も行われる。そういえばあんま気にしたことなかったけど、俺たち入学してから一度も4年生に会ったことないね。学外に研修に行くことだけは知っていたが、先輩方に礼を書かねえようにしねえと。 That's mad cool though. I wish our school did something like that instead of just throwing our asses into the real world. Yeah, I've only seen 30 years. また全国魔法師養成学校総合文化祭は魔法庁や魔法教育委員会、魔法ユニバーシティ、魔法関係企業、研究施設、さらには芸能界までもが注目する。次世代の才能を発掘する場でもある。文化部の子犬どもはよくブラッシングして毛並みを整えておくように。 Excuse me? はあ、文化部の祭典か。運動部の僕たちにはあまり出番はなさそうだな。なな、祭りってことはマジフト大会の時みたいに食い物の出店が出るんだぞ。グリム、You are grounded. 食い気ばっかかよお前は。さてホームルームは以上。 Hooray, let's bounce. 本日の一次元目は、oh, God. 防衛魔法の実践授業だ。 I thought we were done. 子犬ども、カムヒア。ダメ。うポンピオレロゴ。Let's go。子犬の群れか。なんて不幸せな人。Why does he think that's appropriate to have like a collar thing at school? わかった。アマガン。まだ食べない。退屈さ。お安くしておきます。いいケースやね。かわいい。雑種じゃん。パワー。毛並み力になります。受けてる。ははは。熱くなるのは得意じゃないんだ。 Take that! Part 2, Lego. Ooh, we're in the mirror chamber. 各寮長、揃っていますね。 Ugh, I've had enough of you. またマレウスが来てないみたいだけど。 Where is my husband? Did y'all not invite him to the freaking meeting again? すまんな。昼休みまでは居場所を掴んでおったのだが、放課後になったらふらりと姿を消してしもうた。Oh man. ここまで来るとわざとなんじゃないの？ I mean, I don't blame him. そう言ってくれるな。わしら妖精族の時間感覚は人間とは少しばかり違うのじゃ。それにあやつにはちょっと厄介な因果がついて回っておる。わかるぜ。俺もよく会議があるのを忘れてジャミルに怒られちまう。Karim, it's not that he forgets meetings. The meetings forget him. 今日は副寮長のわしが代役を務めるゆえ許されよ。
あの透かし野郎がいようがいまいがどうだっていいじゃねえか。さっさと始めようぜ。Leona, shut the freak up. では、領庁会議を始めます。かねてから準備を進めてきた全国魔法師養成学校総合文化祭の開催まで2ヶ月を切りました。運営委員長のローズハート君、進捗報告をお願いします。はい、皆さんお手元の資料をご覧ください。 Oh, so professional. We haven't seen Riddle in so long. I hope his break was okay with his mother. I hope they got some closure or some shit. 全国の魔法師養成学校から出場生徒、発表内容等の申請を受付中です。飲食、クラフト系などの販売ブースはすでに定員に達し、募集を締め切りました。うん？飲食はわかるけど、クラフト系ってなんだ？Ooh, crafts. 皮膚、陶芸、彫刻、絵画など、あらゆる文化部の作品のことさ。展示、販売などを予定しているよ。Don't cry. Craft. ライブペインティングや自主制作映画なども申請があったね。おお、どれも見応えがあって楽しそうじゃないか。次に各種弁論大会や研究発表などを行うステージについてですが、3つの特設ステージを校内に設置予定です。 How boring. 運動場にレッド、体育館にブルー、一番大きなコロシアムにはパープルステージを設営します。ステージ発表については現在国内外から各種メディアの取材申し込みを受け付け中なんですが、うん。どうしたんだよ、リドル。難しい顔して。What's wrong, Riddle? パープルステージで行われる予定の音楽発表会、ボーカル&ダンスチャンピオンシップ。Vocal and dance. That sounds fun. このプログラムだけ、異常なほど外部メディアからの取材申し込みが殺到しているんだ。ああ、それはそうでしょう。ボーカル&ダンスチャンピオンシップ、通称VDC は全国からえりすぐりの歌唱力を持つ高校生が集まる世界的な大会ですから。音楽発表会というから僕は合唱コンクールのようなものかと思っていたのだけど。そうね、 VDC は当初総合文化祭内で開催されるただの合唱コンクールに過ぎなかった。でも時代の移り変わりとともに音楽表現の多様性を取り入れ続けた結果、歌唱の他にダンスや演出も含めて評価対象になり、それで近年ではプロの登竜門とまで呼ばれる音楽の祭典になったってわけ。ファイナリストが観客のリアルタイム投票で決まるところもやらせ感がなく非常に盛り上がりますし、ここから新たなスターが誕生することも少なくない。しかも今年はビルさんが出場予定です。メディア関係者が群がるのも当然かと。 Oh my god. そうなのかい。おや、学年主席のリドルさんなら流行りの話題にも詳しいかと思っていたのですが、ビルさんの世界的人気をご存知ないのですか。いちいち引っかかる言い方をするやつだな、君。僕だってビル先輩が芸能活動をしていることくらいは知ってるよ。 Oh, he is? ええ、ビルさんはファッション誌のモデルから映画俳優まで幅広く活躍されている大人気タレントです。 Well, well, Bill must be hot shit, huh? ファッションウィークが始まれば有名ブランドからのオファーが殺到し、ファッションウィーク、昨年の秋冬シーズンはランウェイ登場回数ナンバーワン、さらに高校生ながらフォロワー数500万人超えのマジカメグラマーであり、 5 million followers? 彼が紹介した商品はたちまち市場から姿を消すと言われています。 Ooh, the capitalism kink is rising from us. Well, I can feel it. いわゆるインフルエンサーというやつですね。 An influencer. へえ、すごい人気なんだね。相変わらずよく回る口ね、アズール。 Veer, don't disrespect my king like that. Part 3, nigga. そんなの当然すぎて自慢にもならないわ。大げさに騒がないでくれる。ああ、インフルエンサーといえば今年の VDC はビル氏だけじゃなく、あのネージュ・リバンシェも出場する予定なんでしょう。 See, I'm surprised Idea ain't like no gamer influencer. Boy, do it. I think you could beat Veer. Niji? I'm sorry, I don't know how to say that name. 何日か前にネットニュースで騒がれてた。そらメディアも飛びつきますわな。 Oh my goodness. ネージュ・リバンシェ。ああ、
確かに数日前に登録申し込みがあったね。ロイヤルソードアカデミーの代表生徒で2年生か。From the Royal Swords Academy, where all the goody two shoes are. Ooh, someone not be happy about that. Oh, Neji といえば愛らしい顔立ちと素朴な人柄で好感度ナンバーワンの人気俳優じゃろ。ここ最近テレビやネットで顔を見ない日はないくらいじゃ。まさかロイヤルソードアカデミーの生徒だったとは。それリア充憧れの的って感じ。つかディアソムニアの人でもテレビとか見るの？ I love you, Dia's voice. 当たり前であろう。わしらとてハイスクールに通う学生だぞ。Yeah, man, there's nothing wrong with watching TV. I don't watch TV, honestly. ドラマも見るし、ゲームもするわい。Oh, Lily likes dramas. へえ、意外そう。ビル・シェーン・ハイト君とネージュ・リュバンシェ君、今年のボーカル&ダンスチャンピオンシップは世界的人気を誇る2人の芸能人が出場する。 Oh God. 過去最高の注目度と言っても過言ではありません。ローズハート君、当日のトラブルを避けるためにも準備は入念にお願いしますよ。あ、はい。なんだか思っていたより大変なことになりそうだ。Aw, don't worry, Riddle. I'm sure everything will be fine. 運営に不手際があれば、押し寄せたファンによる暴動が起きる可能性もある。Oh, wait, what? Never mind. Maybe everything won't be fine. Riddle さん、ご不安があるなら、私が特別に力になりますよ。何せ、両対抗マジフト大会の騒ぎで得たノウハウがありますので。おい、タコ野郎。そのペラペラよく動く舌乾かして干物にしてやろうか。おお、怖い。おいしい。手伝いは必要ないよ、アズール。君に特別な借りは作りたくないからね。後で何を対価に要求されるか分かったものじゃない。自分の担当業務だけきちんとこなしてくれ。おいおい、それは残念。気が変わったらいつでも声をかけてください。慈悲の精神でいつでもお手伝いしますよ。Such a kind man. うんうん、何か困ったことがあったらすぐに声をかけてくれよ、リドル。いつだって力を貸すからさ。Oh, Karim, just sit there and look adorable. You already doing it, buddy. 祭りの当日が待ち遠しいぜ。はあ、陽気は毎日楽しそうでいいですな。 Same idea. Freak this man. 僕なんかどうすればステージに立たずに研究発表できるかで毎日頭がいっぱいだってのに。僕が舞台に立ったら会場中から、え、髪燃えてない？もしかしてシュラード家の？どんな不気味な研究をとかひそひそされそうで。ああ、つら。拙者のような院のものには人前で発表とか難易度 EX すぎ。 Same, buddy, same. イデア先輩、研究者本人がステージに立つのは発表会のルールです。例外は許可できませんからね。はい、出た。リドル氏の固有スキル、ルール厳守。それマジで合理的じゃないと思うんだが。大体僕のギーク丸出しボソボソトークより合成音声ソフトの方が絶対スムーズで聞き取りやすいよ。今僕たちとは普通に喋れていますよね。知り合いとのオンライン通話と見知らぬ人に囲まれる研究発表を一緒にしないでくれます？発表後の質疑応答とかは普通に無理なんだが。 Oh, it's okay, Lydia. 開催までまだ約1ヶ月以上あります。まず大きく口を開けて堂々とはっきり喋る練習をなさっては。 Oh, fuck that. 僕でよければ放課後訓練に付き合いますが。 No, thank you. No, thank you, Riddle. 当日までに自力で何とかするから結構です。 I'm good, homie. 鬼教官リドル氏の特訓集会イベとか絶対嫌だよ。よろしい。イデア先輩の堂々たる研究発表を楽しみにしています。運営委員会からの報告は以上です。では本日の寮長会議はここまで。各寮当日に備えて準備を進めてください。 Ooh, the meeting's over. Ooh, Reed doesn't look happy at all. ミラミラ、教えてちょうだい。はい、何を検索しますか？ Is that like Siri or some shit? 今この時最高に美しいのは誰？
美しいメンション数第1位アカウントについてのウェブ検索結果はネージュ・リュバンシェです。ネージュ、オーノーオーノー、ついにこの時が来たわ。申し訳ありません、聞き取れませんでした。 It's happening already! It's happening already! Wow, it be happening. We already in so deep. Part 4, nigga. Nah, 腹減った。午前中に体力育成がある日は昼休みまでが長く感じるんだぞ。体力育成があってもなくてもお前は毎日腹減らしてるじゃん。あ？なんだ？食堂の壁際に人だかりができてるな。全国魔法師養成学校総合文化祭ボーカル&ダンスチャンピオンシップ出場メンバーオーディション。ああ、総合文化祭で行われる音楽発表会のことか。毎年テレビで放映されてたからたまに見てたけど、選抜メンバーってオーディションなんだ。来たれ、歌自慢、ダンス自慢、プロデビューのチャンスあり。 No thanks。 全国の高校生の頂点に立つのは君だ。 Maybe when I'm dead。 なお、大会で東高代表チームがファイナリストに選ばれた場合、メンバーに優勝賞金の500万マドルを山分けいたします。5 million madons! Do you know how much freaking Taco Bell and freaking magic keys I can get to freaking get Molly's cards with that? A lot! 500万マドルを山分け！そうなんですよ、豪華でしょ。 And where are you getting that money from, I wonder? わあ、びっくりした。学園長、いつも思うけど急に出てくんのやめない？ Don't you have a job to not do? おや、失礼、脅かしているつもりはないんですが、このボーカル&ダンスチャンピオンシップに500万マドルもの賞金が出る理由、それはたくさんの企業がスポンサーとしてこの大会を支援しているからです。 VDC はそこいらの軽音部のコンテストとはわけが違う。ファイナリストには様々な芸能事務所や音楽レーベルからデビューのオファーが殺到。一躍トップアーティストの仲間入りも夢ではありません。学園の名誉のみならず己の未来をかけた本気のミュージックバトルなんです。より多くの精鋭を集めるためにもご褒美は豪華でないとね。なるほど、スポンサーからすればここからマドル箱スターが生まれるなら500万マドルくらい安いもんってことね。500万マドルあれば一つ300マドルの高級ツナ缶がいっぱい買えるんだぞ。待て待て、賞金はチームメンバーで山分けだって書いてあるだろう。例えばチームが4人だとすると1人500÷4、125万マドル。300マドルのツナ缶なら4000個以上買える。 Oh shit, Ace, you did that quick, buddy. ヒュー、4000個。ナナ、俺様この大会に出たいんだぞ。 Oh freak no, oh hell no, you ain't getting me to enter this bullshit, You won't be able to finish all that tuna, buddy. 学校によっては合唱部や軽音部所属の生徒から代表を選ぶそうですが、我がナイトレイブンカレッジは全生徒からオーディションで代表を選びます。本気でぶつかり合って一番強いやつがてっぺんに立つってことっすね。もちろん本気の生徒は大会を見越して昨年から準備をしているとは思いますが、スターを夢見る権利はいつ誰にでもあるかと思いましてね。どうです、私優しいでしょ。 Cause you're so freaking kind. 在学生なら誰でもこのオーディションを受ける権利はありますよ。今年は誰が代表になるか楽しみですね。I nominate Deuce BB. Sounds like a fun time. Perfect. Lego. オーディション審査の課題曲は Peace of My World。 Oh my god, it's their song. 参加申し込みは3の A ルークハントまでか。へえ、面白そうじゃん。今度の文化祭、俺ら運動部は裏方作業ばっかで楽しくなさそうだし、試しに受けてみね。もし受かれば会場設営とかしんどい裏方作業を手伝わなくても良さそうじゃん。優勝して臨時収入が入れば家計が助かるかも。
Yeah, しかし... Yo, I think these two doing like a cute little duo team, that'd be so cute. 運動は苦手じゃないが、歌と踊りは全然やったことがない。課題曲の Peace of My World、去年めちゃ流行った曲だから。Because you want to know! 間近見に踊り方の解説動画とかいっぱい上がってるじゃん。簡単なやつならパパッと覚えられるでしょ。ほな、こいつがスマホもらったから最近は間近め見られるんだぞ。よーし、俺様も練習してオーディションを受けてやるんだぞ。 Oh, I don't like either of these answers. I want to cheer my boy on. I think you'd be great at either. 僕はやめておく。オーディションを受けたところで受かる気がしないしな。 Deuce, don't say that! あー、ノリ悪い。まず真剣にてっぺん狙ってないやつが冷やかしに行くべきじゃない。オーディション受けるくらいそんな身構えなくてもいいと思うけど。それにお前らがオーディションに落ちた時、慰め役も必要だろ。おい、こら、落ちる前提で話すんな。見とけよ、絶対受かってやっから。そうだぞ、賞金とツナ缶は俺様のものだ。 That's right。 はいはい。あ、僕たちのクラス次の授業は魔法薬学だったよな。 Tell them no。 僕今日は日直なんだ。実験室に機材の準備をしに行かないと。グズグズしてたら食べる時間がなくなる。早く昼飯を注文しよう。させ、もう腹ペコなんだぞ。 Eat food。 昼飯で腹いっぱいになった後の授業って眠くなるんだぞ。実験中にうとうとして魔法薬爆発させんなよな。God is singing. なんだこの歌。 This is beautiful. Oh, oh, baby. なんか急に汚くなったな。 Ace, don't be rude. めごく歌えで言われても、うわ、無理だじゃん。 Oh, is that a pill? 誰？I think you might have to warm up your voice a little bit first. Part 6, Lego. 誰？あ、邪魔して悪い。歌が聞こえたから。We're sorry for disturbing you, BB, but you were doing so well. こら、グリム。足元でうろちょろするな。あ、どう悪い。大丈夫か？Oh yeah, he was crying earlier. 泣いてる？先生！デュース君が他の寮の子泣かせてます。からかうな、エース。泣くほど痛かったなんて本当にすまない。保健室に連れて行くから僕の肩に捕まって。もうこでらいね。え、こで？え、君は確か新学期最初の日にメインストリートでぶつかった。あの日はごめんね。 It's okay, BB. I just wanna know why you were upset. あ、いや、こっちこそ。確かエペールだったか。え、なんで僕の名前を？ジャックに聞いたんだ。二人は同じクラスだったよな。うん、君たちは確かデュース君とエース君、それにグリム君と監督生さんかな。 You know us, pal? おお、俺様たちを知っているとは。俺様たちも有名になったもんだぞ。I don't think that's it, Grim. 両対抗マジフト大会のエキシビジョンマッチ、すごく面白かったから。Oh, my baby, he's so cute. なんか不本意な方向で目立ってんな。それで、エペルはなんで井戸の中に向かって歌ってたんだ？こうすると、井戸に声がこだまして、客観的に自分の声を聞けるんだ。Ooh, the courtyard acoustics. だから、ここで歌の練習をするようにって寮長のビルさんが。ポムフィオーラには歌が上手くなければならないってルールでもあるのか。ハーツラビルじゃあるまいし、そんな変なルールがあるわけないでしょ。そうだね、特に寮の決まりではないんだけど、僕ボーカル&ダンスチャンピオンシップのオーディションを受けるんだ。オーイエーイ、ガムパー。へえ、すごいじゃないか。 I believe in you, baby. それでもっと愛らしくて可憐な歌声で歌えるようにって、あんな大会なくなっちゃえばいいのに。え？あら、エペル、
歌の練習をサボってハトとおしゃべり。 Oh god. あ、Part 7. Lego. あら、エペル。歌の練習をサボってハトとおしゃべり。あ、You leave him alone. フィルさん。Oh freaking lord, not the montage. あれはポムフィオーレ寮長、ビル・シェーンハイト。Oh, his glistening beauty. うわ、近くで見ると整いすぎてて迫力ある。あいつおめえより1メートルぐらい足が長いんだぞ。 He's very beautiful. そこの信者がたち。 Squeeze me? ほな、俺様たちのことか。他に誰がいるのよ。うちのエペルは今大事な時期なの。 VDC まであと2ヶ月を切ってる。泥も落としてないジャガイモと遊んでいる時間はない。 Excuse you? レッスン中のこの子にちょっかいをかけないで。 You know what? I could bother whoever the fuck I wanna bother. You feel me, Vu? I see your freaking vein popping out. はぁ？なんだよそれ。 This asshole though. 僕たちは邪魔するつもりじゃ。ビルさん、そげな言い方やめてけ。これは僕が。エペル、家業と作業の音を濁らせるのをやめなさいと何度も言ってるわよね。 What do you freaking mean? He's talking fine. 感情が高ぶったくらいで芝居が崩れるようじゃお話にならない。 What? 童貞、真っ赤な毒リンゴにはなれないわ。さあ行くわよエペル。 What? No, no. でも僕本当はこんなこと。私との約束忘れたの。いいから来なさい。 What promise? ちょっとあんた、寮長だかなんだか知らねえけど、そいつ嫌がってんじゃん。出会い頭にジャガイモ扱いとはバカにしてくれるんだぞ。おいお前ら、揉め事は禁止って学園長に散々言われてるだろ。 Like I give a shit about freaking headmaster. Doesn't he have a job not to do? Authority. 君たち待って、僕は大丈夫だから。I know a pal, but plot convenience. ジャガイモ風情が私に物申そうだなんて、いい度胸ね。Oof, you and your pretty boy face. 食後のウォーキング代わりにちょうどいい。かかってきなさい。マッシュポテトにしてあげる。Let's throw down. 全力でかかってきなさい。俺のかっこいいとこ、拡散してね。Let's throw him down. わかった。どうするでしょう。ふざまだ。覚悟するね。任せとけって。じっとしてろよ。ふざまだ。仕込みは上手。これはどう？いら。Take that in your pretty boy face. Oh shit. Oh shit. They actually legit fighting. Oh Jesus. Oh my god. すべての動きがドタバタしてて見苦しい。美しさが欠片も感じられない。100点満点中。5点。 What? 次から喧嘩を売る相手はよく選ぶこと。 What is with this asshole? みんな僕のせいで。 No, Appel, it's not you. Vil's being an asshole. あら、あたしまるで悪役ね。でも元はといえばエペル、ホリデー中にレッスンをサボってたあんたが悪いのよ。 VDC でファイナリストに選ばれるためにはまだまだ課題は山積み。Why are you being an overly threatening dance mom right now? 楽をして一番になれると思わないで。さあ、行くわよ。はい。みんな、またね。Oh, don't cry, Appel. I'm sorry. Oh, Appel! Baby, no, don't cry. Part 8, Lego. みんな、またね。I'm so pissed. あいつ結局連れて行かれちまったんだぞ。気分悪い。この学園って感じ悪くないと寮長になれない決まりとかあるわけ。 Bill, you might be beautiful, but you an asshole. 他寮の寮長に喧嘩売っちまうなんて。ローズハート寮長の耳に入ったら首をはねられるかもしれないな。 Let him find out. I don't care. あんな大会なくなっちゃえばいいのに。ボーカル&ダンスチャンピオンシップか。ふん、なるほど。Oh, are you taking a break from stalking Leona? I've seen the theories!
His voice kind of hot though, damn it. 全ての動きがドタバタしてて見苦しい。美しさが欠片も感じられない。100点満点中5点。ビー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 。腹が立つんだぞ。I know right this guy. 絶対にオーディションで華麗なダンスと歌を見せつけて代表選手になってください、グリム様って。That's right, Grim. You show him in his pretty boy face. 言わせてやるんだぞ。おーや。で、デュース、お前もオーディション受けるってどういう心境の変化？僕だってああまで言われちゃ腹が立つ。それに、ちょっとあいつのことが気になって。I'm worried about him too. Poor Appel. あいつって、エペルのこと？ああ。自分からボーカル&ダンスチャンピオンシップに参加希望しているようには見えなかった。I'm positive Veal's probably making him do it. That's what I thought. あいつ、僕とぶつかった時泣いてたんだ。嫌なのに無理やりやらされているんだとしたら、優等生として無視はできない。自分で優等生って名乗っちゃってるとこが優等生じゃないとは思うけど。 You know what is it? It's okay. 確かにエペルって見るからに気が弱そうだし、しぶしぶ練習してんならかわいそうかもね。だったら俺らがエペルよりかっこいいパフォーマンス見せてオーディションであいつを落とせばよくね。真剣にてっぺん狙ってないやつが冷やかしに行くべきじゃないだろ。やる気ねえってんならその席俺らがもらおうぜ。 Let's do it! よし、じゃあまずはダンスの特訓から始めるんだぞ。音楽かけろ。 Starting time. Rick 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 Music. Let's go. 45-3 Lego. Oh, is this the piece of the world? Oh, it is. Oh, hell yeah.They're so cute dancing. Part 9, Lego. Deuce! Oh my, 簡単なステップもまともに踏めてねえじゃん。 Ace, don't laugh at Deuce. しょうがねえだろ。ダンスなんかやったことねえんだから。 Oh, he's doing his best. 手と足が同時に出ちまうんだぞ。Just do your best, that's all that matters. No? お前らもダンスか？俺たちも混ぜてくれよ。 We know these boys can bring it down. お前、スカラビアのギクシャクコンビ。 I'm surprised they even want to talk to us after what happened in the last episode. 変なコンビ名をつけるな。それに、別にギクシャクはしてない。もしかして、カリム先輩とジャミル先輩も VDC のオーディション受けるんすか？ No?だってでかい祭りなんだろ。せっかくなら踊りたいじゃないか。Oh yeah, dance your little heart out, baby. 俺もジャミルもダンスと歌は得意だし。なあジャミル。俺は目立つことはあまりしたくないんだがな。しかし後ろから見てたけど、お前ら本当にヘッタクソだな。Oh, how rude. ゾウが二本足でドスドス慌ててるみたいだったぜ。He's so cute, but I didn't know Connie would roast us so hard. 踊りだけでおぼつかないのに、本番じゃ歌わないといけないだろ。大丈夫か？悪気がない分、逆に刺さる。そうだ、ジャミル先輩、前にバスケ部でフロイド先輩にダンスを教えてたことありますよね。確かダンスが趣味なんでしょ？俺らにもダンスのコツ教えてくださいよ。おお、いいぜ。ジャミルのコーチなら間違いない。なんでお前が返事をするんだ。 Oh man, these two never change. まあ誰かに教えるのは自分の復讐にもなるし、いいだ、素人ならまずはアイソレーションからだな。足を肩幅に開いて。デュース、もう少し肩の力を抜け。首と肩が一緒に動いてると全体がぎこちなく見えるぞ。肩と首を別々に動かすなんてどうやって。考えてるうちに音に置いていかれる。 I feel Deuce's struggles. ダンスは頭で理屈を考えても無駄だ。リズムに乗って体で覚えるしかない。 Is the bell? おっと、もう午後の授業が始まるな。ダンスの練習はここまでにしよう。え、もう踊ってると時間があっという間だな。Oh, poor Deuce. バイバー先輩。
アジーム先輩、特訓あざした。さすがジャミル先輩、教え慣れてるっつーか、なんつーか、たった何十分かでデュースたちも少しは踊れるようになってきたじゃん。リズム感はともかく運動神経は悪くない。練習を重ねれば問題なく踊れるようになるんじゃないか。Aww, that's so nice. おっす、あざす。 So determined, BB. グリムは上達したかどうかの判断に困るが、キレはあると思う、多分。He's doing his best. 踊るのって結構楽しいんだぞ。明日はもっとキレキレのダンスを見せてやる。だが踊りだけに夢中になっていると歌の方がおろそかになる。どちらもバランスよくレッスンをしていかないとな。そうだった、まだまだ課題が山積みだな。なあお前たち、明日からも一緒に練習しないか。ジャミルは歌もうまいからさ、見てもらえよ。 I wanna hear Jamil sing so bad. なあお前はまた勝手に。いいじゃねえか、歌と踊りと宴は人数が多い方が楽しいだろ。イエーイ、よろしくお願いします。のう、一緒に頑張ろうな。たく、調子のいい奴らだ。まあいいだろう、ただし優しい教え方は期待するな。Yes, sir. 余裕でしょ、スパルタにはうちの寮長で慣れてるし。ビシバシお願いします。それじゃあ引き上げる前に使ったフロアの整備だ。倉庫からモップを取ってこい。はい。カリム、お前はしなくていい。ああ、よかった。ここにいらしたんですね、ジャミルさん。Why you here? Wait, why are you looking for Jamil? Dear Lord, this man. Last part of the day, part 10. Lego. ああ、よかった。ここにいらしたんですね、ジャミルさん。Are you looking for your boyfriend? I'm kidding. アズール、何の用だ。クラスメート相手にそんな嫌そうな顔しなくてもいいでしょう。Well, what do you want from him? ジャミルさん、日直ですよね。午後の魔法師が自習になるそうです。職員室まで課題プリントを取りに来てほしいとトレイン先生が。わかった、すぐ行く。そういえばジャミルのやつ、アズールに本音ぶちまけ裏実況を全世界に放映されちまったんだっけ。 Yeah, I'm kind of surprised how they all kind of just go back to normal after this. If any of this happened to me, I would be too awkward to even see any of these people again. I don't know. いやですね。 What do you want us all? あんなのもう言い逃れできないと思わせるためのハッタリに決まっているじゃないですか。 Ugh, why does your voice have to sound like that?What do you mean by that? クラスメートを社会的に終わらせるような真似を慈悲深い僕がするとでも。 Yeah. いや、お前ならやるだろ。慈悲深いやつはあんなひでえ嘘つかねえんだぞ。 Yeah, can you just stop being nice? It doesn't work. 本当にあの日はジェイドとスマホで通話していただけです。僕はレオナさんと違って必要以上に相手をいたぶって楽しむ趣味はありませんから。Unlike Leona. せっかく手に入れた秘密です。自ら価値を暴落させるような真似はしませんよ。はあ、どの口が。でもそうだな、悔しいがアズールの慈悲のおかげで俺の親もアジーム家も俺がオーバーブロッドした本当の理由は知らないままだ。寮生たちは ハリム寮長、なぜですか。副寮長をジャミルから変える気はないって。あいつは寮長のことも僕たちのこともずっと騙してたんですよ。また何か企むかもしれない、罷免すべきだ。お前たち、俺のこと心配してくれてるのか、ありがとな。でも今回の件はあいつだけが悪いわけじゃない、俺にも問題はあった。 He is too pure for this world. それにさ、スカラビアで今まで一度もジャミルに世話になってない奴はいないだろ。それは確かに困ったことがあれば相談はしていましたが。だろ、あいつは優秀な副寮長だった。寮長の俺よりもずっと一時悪い考えに支配されちまっただけで、あいつはできる奴だ。お前たちを利用して
俺を追い出そうとしてたのは確かだけど、俺はホリデーの事件があるまで一度だってジャミルに傷つけられたことなんかない。もっとひでえこといくらでもできたはずなんだ。でもあいつはやらなかった。17年間、一度も。だからっていいやつだとは言わないけどさ。寮長、ああ、うまく言えなくてもどかしいんだが、もう少しだけ俺たちに時間をくれないか。寮長がそう言うなら。その後もつかず離れず適当にやっているスカラビア寮生は、遠望診療がもっと、どいつもこいつも結論を急ぐのは避けて、誰につくのが得か注意深く動向を伺ってるんだろうさ。俺やカリムも含めてな。実にスカラビアらしい。 Get that shit eating grin off your face, Azul! 皆さん、とんでもなく面の皮が厚くていらっしゃる。あんなことがあったのに、よく一緒にダンスなど踊れるものだ。何とでも言え。俺の場合、オーバーブロッドの件で寮内外からの評価が地に落ちてるからな。 Yeah, Jamil's had enough! スカラビア内外での地位向上のために、しばらくはおとなしくカリムに従っておくつもりだよ。きっと寮生たちは虎視眈々とあなたの席を狙っているんでしょうね。性格の不一致さえなければ、カリムさんは使えるのにこれ以上ない魅力的な主だ。 Seeing his student form, Azul just reminds me of that freaking snotty know-it-all kid. いずれ彼が継承するであろう数々の財宝、それは現代社会において魔法よりもよほど万能に近いパワーを持っていますから。ホリデーの計画は俺にとって一世一代の勝負だったし、失敗して人生全部ダメになったと思った。でも結局そんなに変わっていない。ありがたいことにな。Oh, that's good. カリムに解雇されない限りは、俺は従者の席に居座り続ける。せいぜい俺の有能な働きぶりを周りの奴らに見せつけ続けてやるさ。カリムにも、寮生にも、両親にも、アジーム家にも、お前らにもな。ジャミル、おめえホリデー前と後でキャラが変わりすぎなんだぞ。そうでなくてはね。アズー、Get out of here, Azul! カリムさんに解雇されたら、いつでもオクタビネルへどうぞ。Bro, skedaddle. ジャミルさんほど有能な方なら大歓迎だ。それはどうも。何があってもオクタビネルにだけは絶対に転領しないけどな。You tell him, Jamil. おい、お前ら、もうそろそろ行かないと午後の授業遅れるぜ。カリムさんにせかされるとは。ですが、確かにその通りですね。アズールなんかと話している場合じゃなかった。早く課題のプリントを取りに行かないと。おお、ジャミル、he's ruthless! げっ、俺ら次の移動教室、西校舎で遠いじゃん。急ぐぞ、監督生、グリム。お前ら、待つんだぞ。 Let's go! Okay. But that was it for this episode of Twisted Wonderland Episode 5. I'm already so excited to see what happens next. I hope we get to see Chenya again, because I remember Chenya's from the Royal Sword Academy, and I hope we see some new faces. That'll be so cool. But I'ma kill Veil if he keeps hurting my baby Appel. Rook, I don't trust that motherfucker with nothing. I'm so excited to continue episode 5. I am not looking forward to how long this is. That is it for this video. Thank you guys so much for watching. Thank you guys so much for joining my Weep family. I love you very much, and I will see you next time. Bye! Cool!